Presiden di Indonesia kali nyoe wajéb hukôm kon sunat. Wajéb, pakon wajéb? Uroe nyoe gantoe presiden di Republik Indonesia karena beutôi-beutôi keubutuhan demi agama. Maka nyoe gantoe presiden di Republik Indonesia kali nyoe jihad fi sabilillah. Takbir! Allahu Akbar! Jihad. Jihad bukan hanya mat pideung. Nyoe lewat politik kali nyoe di Republik Indonesia, jihad nomor satu. Ya, leubeh-leubeh uroe nyoe. Ya, insya Allah, lôn tuan yakin, geutanyoe dan ubena nyang tem dukung Prabowo, neupeuleumah tanda-tanda lé Allah Taala ureuëng terpeutunjuk. Apabila asai daripada dukung Prabowo, nyan tanda-tanda mata ka buta, até ka buta, geulinyueng ka klo, hana jeuet lé keu manusia, asoe nuraka tolen, insya Allah. Takbir! Allahu Akbar! Terima kasih. Assalamualaikum.